Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, s lferḥ d ameqqran, neɣ tajmaɛt n JSK, ur tent-tettu ara, d tajmaɛt n JSK, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen bac ad d-nawi kra n tewnatin anda ad d-nawi ɣef umaynut deg wayen yeɛnan adal, akken ad d-nawi diɣenni ɣef amaynut deg wayen yeɛnan diɣenni aṭṭan coronavirus i yerwin adal, i yerwin tamɛict merra, ama d akini, ama di tmura n ddunit merra, tadamsa, adal, wama dɣa idles, kulci yensa tineggura-yakini, ayakini ɣef waṭṭan-agi coronavirus, ad yebɛed Rebbi fell-awen, ad yebɛed fell-aneɣ. Les chiffres ttnernan, ama deg Tizi Uzzu, ama di tmurt n Lezzayer, ama di ddunit merra. D ayen yettxewwifen, ilaq lemḥadra, ilaq imdanen ad ttḥadaren iman-nsen. D acu ass-akini, bien sûr, ayen i f ara d-nawi, surtout ayen yeɛnan deg waddal, ad d-nawi ɣef timlilit i texdem la FAF ass-akini, la Fédération Algérienne de Football, donc, i d-décidin bac akkenni, teddisidi-d ur teddisidi, teddisidi-d bac ad tḍegger taɛkumt ɣef une assemblée générale extraordinaire, anda dinna ara décidin amek ara ifak useggas-akini n waddal, la saison sportive iɛeddan, u mazal ur tfuk ara, tfuk 22 temliliyin, mazal tmanya temliliyin, amek ara tfak, est-ce que saison blanche, est-ce que ad uɣalen ar lɛeb di septembre, umbeɛd ad bdun di octobre la saison nniḍen, amek ara d-yili wayakini, est-ce que c'est possible? Donc, tikini akk i f ara d-nawi ass-akini, akka teẓram, donc, la FAF tessufeɣ-d yiwen wulɣu, anda d-tenna belli yella-d lejmeɛ ass-akini deg uxxam unṣib n la FAF, anda, donc, teddisidi-d ad tɣer i yiwet, une assemblée générale extraordinaire, une AGEX, akka tsemma, bac akken ad d-inin d acu ara xedmen i la compétition, ma suspendue n mars, neɣ suspendue depuis mars, ɛla ǧal n waṭṭan-agi n coronavirus. Nnan-d, donc, nnejmaɛen di Dely Ibrahim, deg uxxam unṣib n la FAF, din i yella, anda i d-yeḥḍer uselway n la FAF, Mass Xayreddin Zetchi, ḥeḍren diɣenni, bien sûr, aselway n la Ligue de football professionnel, Mass Ɛebdelkrim Medwar, akked diɣenni iɛeggalen akked le bureau fédéral i d-iḥeḍren ayakini. Donc, nnan-d belli la situation-agi n Covid 19 di tmurt n Lezzayer, d ayen i yewwin bac akkenni, nnan-d xas, yeɛni, la FAF tezmer, neɣ les statuts de la FAF, nnan-d belli le bureau fédéral yezmer netta s yiman-is ad d-yefk ṛṛay ilaq ara yettwaxedmen, meɛna nnan-ak axir ad nɣer akk i l'Assemblée Générale, wid d-yettekkin l'Assemblée Générale, bac ad d-fken la décision d nutni ara tt-id-yefken, imi ara ḥeḍren aṭas. Donc ça engage, parce que ça engage le football national, yenna-d, nécessite la consultation de tous les acteurs dans un cadre réglementaire, démocratique, responsable et serein, loin de toutes les influences ou intérêts étroits. Donc, voilà, nnan-d diɣenni belli l'Assemblée Générale, la FAF, déjà teṭṭleb-itt bac ad d-tili ɣef kra isenfaren, l'avenir n football national, surtout les centres de formation, le système pyramidal de compétition. Donc, l'AG-akini, texḍer akk ayakini, bien sûr, nnan-d belli ayakini akk ibedd ɣef wayen ara d-inin srabes n baylek, les pouvoirs publics, donc, ɣef wayen yeɛnan le strict respect des règles sanitaires, des gestes barrières, distanciation physique. Donc, yenna-ak, ma yella ur semmḥen ara bac ad d-tili l'assemblée générale akini, axaṭer aṭas ara iqwun, azal n 120 neɣ acḥal i d-yettekkin des membres de l'assemblée générale, nnan-ak ad xedmen ayakini s visioconférence, d acu ad ṭelben i la FIFA ma sen-semmeḥ ad xedmen ayakini. U nnan-ak ma yella akkit ulac asemmeḥ la di srabes n baylek, les pouvoirs publics, ya d la FIFA, nnan-ak ad xedmen une consultation des propositions, donc ad tent-walin s ttawil n leketba, tira, donc ad d-fken amek ara xedmen, umbeɛd ad décidin d acu ara d-yilin. Voilà, d waki i d-wwin la FAF. Bien sûr, juste yeffeɣ-d wayakini, kul yiwen amek ihedder, llan kra n yimḍebbren n trebbuyaɛ i d-yewwin awal ɣef waya d waya, amek i ttwalin timsal, kul yiwen amek i yettwali timsal akini, gar-asen Mass Crif Mellal, iwumi nessawel tameddit akini, nenna-yas ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ awal ɣef wayakini, ad d-tiniḍ la réaction n la JSK ɣef wayakini. Ma tebɣam, ad s-id-nsel i Mass Crif Mellal directement, mbeɛd ad nuɣal ad nsel i Mass Balul, ad nsel diɣen ad nawi les positions n wiyaḍ nniḍen. Donc, ma tebɣam ad nsel i Mass Crif Mellal d acu i d-yenna imi t-nesteqsa ɣef amek ara d-yili, amek ara d-yili, amek s-qqaren, l'assemblée générale-agi, d acu yettwali deg-s, ad s-id-nsel, surfet-iyi ad d-sriɣ la vidéo, ad nsel d acu kan les images d'archives i d-nessuli, axaṭer s tilifun i s-nessawel, donc ad s-id-nsel i Mass Crif Mellal d acu i ɣ-d-yenna tameddit-agi imi t-nesteqsa. Asawaḍ ɣur-s, akka t-id-tettwalim dagini. Donc, ad nsel d acu i d-yenna Mass Crif Mellal. Azul a Mass Crif Mellal, ɛeslama-k. Ɛeslama-k a Dda Muḥend, azul fell-ak, azul akk imferrǧen n la JSK anda ma llan. Ɛeslama-k. Donc, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan a Mass Crif Mellal, ass-agi twalaḍ le bureau fédéral yennejmaɛ, umbeɛd ssufɣen-d la décision ad ssiwlen i une assemblée générale. D acu i tettwaliḍ di leqdic-agi, ma tzemreḍ ad aɣ-d-tawiḍ awal, la réaction n la JSK ɣef wayagi-nni? Je pense que c'est akken d acu nezmer ad d-nini, nenna-d ussan iɛeddan, nekkini personnellement, j'ai opté pour la reprise, akken s-yehwa tella, mazal ɣer huit matchs. Mačči tɛedda l'assemblée générale, tenna-d belli que on va opter pour un championnat blanc, et voilà, alors, l'équipe l'année passée, on a fait la Champions League d'Afrique, là, par rapport à useggas-agi, anda ilaq, mazal les sanctions quelques équipes ad d-ɣlint. Je pense que peut-être, ilaq ad ḥebsen le score final, et là, le championnat blanc. Donc, c'est-à-dire la JSK, mais il faut qu'elle tṭebbeq les sanctions, donc la JSK ad teṭleb bac akken les sanctions ad tent-appliquer pour lui permettre ad tɛeddi ar zdat, c'est ça? C'est ça, c'est ça, Dda Muḥend, ɛad tɛewwḍ-iyi-d akken i tella, Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, Mass Crif Mellal, u ken-iɛin Rebbi. Ṣaḥa, merci. Dda Muḥend Ṣaleḥ. Aya, beslama. Tanemmirt i Mass Crif Mellal, tɛuzz Rebbi imi ɣ-id-yettjawab, par respect i les supporters n la JSK, bien sûr, par respect i kunwi i ɣ-d-yettwalin, i d-isellen, mkul ma ad as-nesteqsi, yettarra-yaɣ-id, donc, ass-nni tanemmirt-ik, ad t-iwefeq Rebbi di lxedma-s. Donc, ssarameɣ-as-id, la JSK, bien sûr, xas tella tebruki la saison, Tamezwarut akken d-nenna uqbel déjà, yenna-d awal-agi Crif Mellal, yenna-d nekkni nebɣa une saison blanche, bla ma yella un champion, xaṭer amar ad kemmlen tmanya temliliyin i d-mazal, yezmer lḥal ad terbeḥ la JSK, ad tawi championnat. Donc, c'est pas naturel bac akkenni ad s-nini ad tawi terbaɛt, par exemple, d CRB, ad s-fken, imi tklasi d tamezwarut, ad s-fken championnat. Ayakini, mačči ḥaca la JSK i t-id-yennan, llan wiyaḍ i t-id-yennan, xas, yeɛni, leɛjaba ayen nwala, c'est les commentateurs sportifs, llan kra les commentateurs sportifs ttɛawilen, kkaten lmeǧhud-nsen bac akkenni ad d-inin, lketṛa deg-sen, certains commentateurs sportifs teẓram, ttwassnen ɛla kulli ḥal, anda lketṛa deg-sen qqaren ulac fell-as, ad s-fken i CRB, alors ilaq yiwen ad yexẓer sur le plan éthique, ma yella ayakini ilaq neɣ xaṭi. Icba-yi-d Rebbi d ayen i f-id-yewwi Mass Ɛmer Balul, donc la FAF, yewwi-d awal ɣef wayakini, ma tebɣam ula d netta ad as-id-nsel d acu i d-yenna zdat tɣamsa, dans une déclaration publique, c'est pas pour une chaîne, non, c'est pas une exclusivité, c'est pour tout le monde i d-yehder awal-agi. Ma tebɣam ad as-id-nsel i Mass Balul d acu i d-yenna ɣef wayagi. احنا ما احناش ضد بلكور باه يكون بطل، لا، لابد احنا نحتاط ويكون قرار، وهذا يكون قرار محترم. واعتقد لما نرجعوا الى الجمعيه العامه مع يشاركوا، لان راح يشاركوا كل رؤساء النوادي المحترفه في الاجتماعات الجهويه اللي قمنا بها. هنا راح غدوه لما يكون قرار، راح يكون قرار صائب وراح يكون قرار موضوعي. ما نغامروش احنا بمنافسه كما هذه، بتعليق منافسه كما هذه تختصر الا على المكتب الفيدرالي. ولذلك نقولوا باللي القرار هذا راهو ما عنده حتى خلفيه ولا هروب المكتب. Voilà, teslam-as, yenna-yak ilaq ad yili qarar muḥtarem. Qarar muḥtarem s taɛrabt, lmeɛna-s une décision respectée. Donc, il faut qu'elle soit respectée, respectable, lmeɛna-s. Donc, ma yella ttaxden point de décision, ad fken championnat i ḥedd tarbaɛt neɣ ur ttaken ara, ilaq ad yili lewfaq fell-as, ilaq ad ttafqen fell-as. Ma ur ttafqen ara fell-as, ça veut dire meckuк, ça veut dire yesɛa lɛib, un champion, neɣ un titre de champion, ma yewwi-t yiwen yesɛa lɛib, ur wamit ara. Yezmer ad yessusex tarbaɛt ara t-yawin. Ur yeɛni lketṛa, nini, Lmuludya n Lezzayer, nettat s yiman-is, nwala-d une page Facebook yettabaɛen Lmuludya n Lezzayer, ma tebɣam ad awen-tt-ssekneɣ, anda i d-nnan belli Mawsem Abyaḍ, akka t-id-twalam dakini, Mawsem dagi la page yettabaɛen aṭas di Lmuludya n Lezzayer, nnan-ak موسم أبيض بدون بطل أو إكمال الموسم. Lmeɛna-s ilaq ad xedmen championnat, donc saison blanche, bla ma fkan le titre de champion i ḥedd rbuyaɛ, neɣ ulac ilaq ad kemmlen akini, ad kemmlen tilɣuɣa. Yenna-ak, sinon قرار غير هذا تحملوا كامل مسؤوليتكم أمام شعب المولودية. Voilà. Ur ẓriɣ ara ma tfehmem-t-id akken iwata. Donc, Lmuludya mačči ḥaca JSK i d-yeqqaren lḥaǧa-agi. Il y a une question d'éthique. Nekk ttɛeǧǧbeɣ i kra les commentateurs, ttserriḥen kan, ulac fell-as, ulac wi txesreḍ, hadi, hadi, non, mais il y a une question éthique. Le championnat, ur ifuk ara amek ara tdéclariḍ un champion. Yecfa-yi-d Rebbi nekkini, akini, il n'est pas bien. Donc, ilaq ad yili d azedgan, ma yiwen un titre de champion, ilaq ad yili d azedgan, ma yella cwiṭ dopage ur zdig ara, ma yella deg-s l'arbitre imal neɣ yuqem ur zdig ara. Donc, d waki d le problème. Ttwaliɣ wid i d-yettawin dakini di winat, di Top Chat, ttwaliɣ Qasi Qasi, yenna-d, dans ce cas, il faut organiser un mini championnat entre les équipes du podium. D ṣṣeḥ, yezmer lḥal, les six premiers, par exemple, ad sen-organizin un championnat, un mini championnat. Mais diɣen, c'est pas suffisant, xaṭi. Ulac, ur ifuk ara le championnat, il y a pas de champion. Ur tfuk ara la partie, teḥbes la partie, ulac wi irebḥen. C'est pas possible ad s-nini yerbeḥ yiwen. À moins que ad tili, c'est une décision administrative. Donc, d wakini kan i nezmer ad t-id-nini akkagi, dans l'immédiat, tigi d les premières réactions i d-newwi ass-akini. Donc, tzemrem ad tessiwlem s ttawil n Viber, wa ad d-tinim, wa ad d-kenwi ṛṛay-nwen ɣef wayakini, d acu tettwalim di temsalt akka am takini. Voilà, il n'y a pas grand-chose من غير ayakini i d-yellan ass-akini, wala lhedra, les plateaux, les chaînes de télévision, mebla ccek azekka diɣen di la presse écrite ad yili kra, ad awin wid iḥeḍren, neɣ wid yellan i la périphérie, le siège, la FAF, d wid diɣen yesɛan lexyuḍ ar daxel, imi ahat ad d-awin plus de détails ɣef wayen i yeḍran deg unejmuɛ-akini la FAF, axaṭer ayen neẓra nekni officiellement, neẓra belli Zetchi, il est favorable à une saison blanche sans désigner donc un champion. Tagi d tamezwarut. Tis snat, il était favorable bac ad uɣalen la compétition. Ur d-yelli ara, axaṭer srabes n Baylek neɣ le ministère de la Jeunesse et des Sports yenna-yak ilaq, il faut, ur nezmir ara ad nsemmeḥ bac ad yeḍru wayakini dans le cadre de la pandémie. Malheureusement, tura, akka diɣen, la FAF ilaq ad texdem une assemblée générale. Ma ulac ttesriḥ, ur tezmir ara ad texdem. Ma serrḥen-as i lweqt ara d-tili l'assemblée générale, donc il y aura beaucoup de perte de temps, beaucoup de perte de temps. Lweqt ideg imyurar atnad ur ttelɛaben ara, ur ttemlilen ara, yezmer lḥal, même le niveau-nsen ad iṣub asmi ara d-uɣalen. Donc, kini akk d iɣeblan i yettabaɛen le championnat-yakini. Malheureusement, ɛla ǧal n waṭṭan coronavirus d ṣṣeḥ, d ayen yettqelliqen s waṭas. Ass-akini diɣen, 24 tsaɛtin iɛeddan, azal n 554 yemdanen i yuḍnen aṭṭan n Covid-19 akini, d ayen yessawḍen armi d 20770 yemdanen i yuḍnen aṭṭan akini n coronavirus. Inwet-iyi-d kan, uqbel ad kemmleɣ, inwet-iyi-d ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata, ma tsellem-iyi-d akken iwata, neɣ ala. Donc, voilà, aṭas leḥwayeǧ icudden ɣer temlilit akini, l'Assemblée Générale Extraordinaire diɣenni, akken qqaren akini, un train peut en cacher un autre. Voilà. Ay axaṭer mačči kan d tamsalt akini, le titre de champion qui est en jeu, il y a un nouveau méthode, winat, tanemmirt-nwen, tanemmirt Maǧid, Qasi, Slim, Amaziɣ, tanemmirt-nwen. Sya ad xedmeɣ ṣṣut akken iwata, tant mieux ma ileḥḥu akken iwata. Donc, nniɣ-awen aṭas, mačči kan tamsalt n championnat-yakini, il y a le système de championnat diɣenni, c'est une grande bataille gar wid yebɣan akka d wid yebɣan akka, wara d-yalin, wara iṣubben, aṭas n leḥwayeǧ i icudden ar wayagi. D ayen ifi ur wwin ara la décision n bureau fédéral, mebla ccek ad tafeḍ yebḍa ɣef temsalt akini, d ayen yessawḍen bac rran-d i l'Assemblée Générale bac ad d-qqimen yid-s. Donc, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tawim ɣef wayakini. Ad kemmleɣ kan ɣef waṭṭan coronavirus, wwḍen 24 tsaɛtin iɛeddan, wwḍen leɛfu Rebbi 12, d ayen yessawḍen tura di tmurt n Lezzayer, wwḍen leɛfu Rebbi 1040 yemdanen. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen. D acu kan, llan wid yeḥlan i 24 tsaɛtin, 381, d ayen yessawḍen 14792 n yemdanen i yeḥlan, i iduwan di sbiṭarat. Donc, voilà, dagi di Tizi Uzzu, ffɣen-d kra isallen diɣen ɣef waṭṭan coronavirus, yettnerni, yettnerni tineggura-yakini, 45, 50, ass-akini, 24 tsaɛtin akka iɛeddan, 15 n yemdanen nniḍen i d-ibanen uḍnen, sebɛa di Tizi Uzzu, tlata di Draɛ Ben Xedda, yiwen di Lmeslub, Mekla, yiwen di Tala Tganna, di Friḥa, yiwen deg Xelwiyen, d Ɛisa Mimun, yiwen Tirwal, d Ayt Bumehdi, yiwen di Wasif Centre. Wwḍen leɛfu Rebbi tlata yemdanen, snat tulawin di Draɛ Ben Xedda, yiwet tesɛa 79 iseggasen di leɛmer-is, tayeḍ 65 iseggasen di leɛmer-is, ma d wis tlata, d yiwen wergaz amɣar, 92 iseggasen di leɛmer-is, tama n Budwaw di Bumerdas. Ad ten-iṛḥem Ṛebbi merra, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-nsen akken ma llan. Nusa-d Ṛebbi, ad nuɣal ɣer Ṛebbi, wwḍen ar wanda ara naweḍ, ddan deg ubrid ur nxeddu, deg ubrid ideg ara neddu. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-d-awiɣ, ad d-iniɣ kan diɣenni, ḍrant-d, tenhezz lqaɛa, tenhezz lqaɛa ass-akini i sin imekwan. Tenhezz tamezwarut ɣef lewhi n 2:15, ssaɛtin ɣir rebɛa, ssaɛtin ɣir rebɛa, neɣ 13h45, di tama n Uqas, di Bgayet, d yiwet tenhezz s 1 degré neɣ 3, 3,9 degrés, donc l'échelle de Richter, akken teẓram, donc tenhezz moyen, ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, ur d-tewwi ara lexsara. Akken tenhezz tameddit akini ɣef lewhi n 5:15, 17h14, à 8 kilomètres, ɣef 8 kilomètres au sud-est de l'Azrou di Batna. Di Batna, donc, takini diɣenni tenhezz 3 degrés sur l'échelle de Richter. Mazal ur d-yeffiɣ ara akkit, yeɛni ma yella kra n lexsara, ncallah ur d-telli ara. D wakini, donc, i d isallen n wass-akini. Ma tebɣam ad nɛiwed ad nsel i Mass Crif Mellal d acu i d-yenna, umbeɛd ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Donc, ad nsel i Crif Mellal d acu i d-yenna, la réaction-ines ass-akini, mbeɛd imi d-décidi la FAF ad texdem une assemblée générale. Ad nsel i tikkelt nniḍen i Mass Crif Mellal. Azul a Mass Crif Mellal, ɛeslama-k. Ɛeslama-k. Donc, bɣiɣ ad k-steqsiɣ kan a Mass Crif Mellal, akka twalaḍ le bureau fédéral yennejmaɛ, umbeɛd ssufɣen-d la décision ad siwlen i l'assemblée générale. D acu i tettwaliḍ di leqdic-agi, ma tzemreḍ ad d-tawiḍ awal, la réaction n la JSK ɣef wayagi-nni? Je pense que d akken nezmer ad d-nini, personnellement, j'ai opté pour la reprise, l'image. L'Assemblée générale, on va un championnat blanc et voilà, alors, l'année passée, on a fait la Champions League d'Afrique, par rapport à le secrétaire, JSK, mais il faut que ṭebbqen les sanctions, donc la JSK ad teḍleb bac akken les sanctions ad appliquer pour lui permettre ad tɛeddi ar zdat, c'est ça. C'est ça, c'est ça, Dda Muḥend, ɛḍit, akken i tella Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, mačči fell-am, ur k-nɛin Rebbi. Tanemmirt-ik. Bslama. Tanemmirt i Mass Crif Mellal i tikkelt nniḍen. Akka d-nenna, ilaq ad appliquer les sanctions. Ma ur appliquer ara les sanctions, la JSK texṣer di taluft. Acuɣef? Axaṭer les sanctions-nni llant, d ayen ara tt-yeǧǧen ad taẓ ar zdat, ad tuɣal deg umkan wis sin. Ad t-id-nessefhem wakini azekka, ad d-nqelleb akkit le détail ɣef wayakini, ad d-nawi fell-as, mi neẓra kan tezmer ad taẓ ar zdat di le classement, ad tuɣal deuxième, donc ad telɛeb la Ligue des Champions, mačči une autre compétition nniḍen ara telɛeb. D wakini ihi i wen-id-wwiɣ ass-akini, asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, s yar d-tessiwlem, ur ẓriɣ ara ma yella kra ara d-nawi nniḍen. Neẓra kan belli CRB xedmen le forcing-nsen bac ad sen-fken le titre de champion, ula d nutni ils sont déçus, axaṭer mačči ass-agi tefra fell-asen, mazal ad ɛeddin ɣef l'assemblée générale, donc ad ilin plus de témoins, plus peut-être d'opposants, bac ad awin champion kan akka yesɛlen. Donc nutni tqellqen, Lmuludya Lezzayer, nniɣ-awen-id twalam les supporters i la page-nsen, nnan-d ɣef wayakini diɣenni belli il n'est pas question yiwen ad yawi championnat, alors que tezmer Muludya, imahat tezmer ad tawi le titre de champion. Akken JSK tezmer ad tawi di Sṭif, Sṭif, au contraire, nesla i yiwen imḍebber n Sṭif, yewwi-d yettqellib kan amek ad yeklasi, ad yili bien classé bac ad yelɛeb les compétitions africaines. Yenna-yak maɛlic, CRB ad tawi le championnat. Donc d yiwen imḍebber imezwura n Sṭif, d ayi d aɣbel-nsen, l'essentiel, Sṭif pratiquement ad tɛeddi zdat JSK, d waki kan i d aɣbel-nsen. Nwala les pages ttdafaɛent ɣef les équipes-nsen, comme Lmuludya Lezzayer. Nekkni, malheureusement, tella au moins yiwet la page, nwala-tt, netɛeǧǧeb amek tura tagi la page thedder ɣef JSK, ya meɛna tettdafaɛ ɣef CRB, d leɛǧeb. D tinna d ayt wen qqareɣ, d tinna Belyaziḍ, ḥemmleɣ kan nniɣ iman-iw, llan kra d uccanen, ḥemmlen JSK, ḥemmlen JSK, d ayaziḍ, ad ččen abelyaziḍ. Malheureusement, akkagi d tagi d la réalité, netɛeǧǧeb amek i ssawḍen ɣer wayakini. Donc, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini. Tura kunwi, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, ur ẓriɣ ara ma yella wanda ur necɛil ara le portable, bac non, non, yella. Voilà. Non, kullec yecɛel, kullec yeteddu akken iwata. Donc tzemrem ad d-tessiwlem, u ad d-tawim ṛṛay-nwen ɣef ass-akini. Voilà. Voilà, voilà, voilà. Imya ulac wi d-isawlen, donc wen-iniɣ timlilit yid-wen azekka, ma yebɣa Rebbi, ad d-nemlilet azekka, ad nwali d acu ara d-tawi la presse, d acu ara d-inin azekka di la presse. Donc voilà, ihi, ad wen-iniɣ surfet-iyi, puisque ulac wi d-issawlen, ulac wi d-issawlen, donc je suis obligé d'arrêter net, de quitter Viber, bac akken ur tettblukim ara, imi ara nexdem D wagi d l'essentiel, l'actualité n wass-akini, ur nniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ le générique, ur nniɣ ar tufat. Voilà. Voilà, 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 voilà. Il arrive, il arrive le générique, il arrive le générique. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat. Ah, mačči d winna. Mačči d winna. Ay, ay, ay. Yuɛer ayen ad tqul gérer akked leḥwayeǧ akini. Donc, d wagi d le générique. Voilà. Surfet-iyi. Voilà. Atan le générique. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.